Поэзи ырсемӗн пур виҫӗ хӑват. Вӗҫсе иртнӗҫемӗн кама куҫ хывать, Кам ман сӑвапӑм тесе ыталать, Ҫавна виҫ хӑватӑн вӑйне халаллать. Пӗри вӗсенчен чӗлхен чӑн илемӗ, тепри чун-чӗрен хӗвеллӗ хӗлхемӗ. Ҫунатлӑ теҫҫӗ-мӗн виҫҫӗмӗшне. Ай-хай, астивесчӗ вӗсен ҫимӗҫне. Пӗри этеме маттурлӑх парать, тепри ҫӗнтерме чӗнет, йыхравлать. Леш виҫҫӗмӗш пурлӑх, ҫунатлӑ хӑват. Сӗм авӑрсем урлӑ ҫутта ҫул хывать. Поэзи асамӗн пур виҫӗ хӑват, тухатмӑш унпа-мӗн пире куҫ пӑвать.